kardom karbiang long pinya bidok lalo nonang pecet thang nai karbiang long bong pen japajana bang phubena bang phitum alang li tomen ke lalo raju rong phar lapen mamuni bepi raju rong phar lapen mamuni bepi etum ari jeng khluilo alang litum chapajan je lasi akimi puthot chapajan ilitum tek iglong pu set production youtube channel pen ke bonda bonta ne sengni po alamajan labang so lamajan trailer mate promo video ge klang elo totang te pinige labang so video po takle full detail review lang iksinang totang te video le start igronang bonta ne sengwe labang so lamajan long chapajan abang phubena bang phitomen ke lalo raju rong phar lapen mamuni bepi lapen do thulang chapajan atum Horen tok bi lapen tado bepi atum phansi tame iletum labang so lamajan long chapajan thek ilong ji lapen labang so lamajan long kiluna tum mate singar to men ke lalo prem terang asisi tame iletum labang so alamajan mate video long aju iglong ji nang tum raju rong phar lapen mamuni bepi ke chapajan lamajan mate video kolabang so lamajan long si kelang men nai lo mate kelang men kolabang so lamajan senang tum naning kang sam nai lo comment box long tok kenang chinik ta nang letum lason kai ke karbi actor actress mate karbi ang long bong ke nonang pece thang nai haya video lang be ajite nang letum handshake tin lo pusal fan subscribe non lapen like ta ping non lapen comment mang teneri pinya video kelang sikang ton lo purwang thu